Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi akken twulfem, akken nwulef la revue de presse, neɣ d acu i d-nnan ineɣmasen, imeɣnasen ɣef la JSK, ass-akini, donc, n wass lḥedd 5 yennayer 2020, 5 janvier 2020. S lferḥ d ameqqran, ad wen-id-qeddmeɣ d acu i d-wwin l'essentiel, sakin xir-awen-id compétition, akka tettwalim ar dakini, u nerna diɣen la Dépêche de Kabylie, newwi-d la Dépêche de Kabylie, i la place n Le Buteur, Le Buteur i ɣ-d-ibanen belli ur yettrespekti ara l'éthique, yewwi-d l'enregistrement sonore-nneɣ, ur d-yudir ara même pas ansa t-id-yewwi, am netta, am Nnahar, di la chaîne, akked diɣen di le journal. C'est malheureux, donc ndisidi-d Le Buteur, ur nettɛawad ara wen-t-id-nqeddem, je suis désolé. Balak ar zdat ma wala beddlen, mais akka nettwali, il n'y a pas d'éthique. Lorsqu'il n'y a pas d'éthique, il ne faut pas accorder du crédit. Tama-s compétition, i tama-s yudder-d Kabylie News Télévision, ansa i d-yehder ɣef temsalt-nni, ɣef temsalt i d-yenna ɣef le transfert n yedrimen n Cetti à la banque dakini, la JSK. Donc, d acu ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi une compétition, d acu i d-ketben. C'est un titre un peu, twalam dakini, yeṣɛeb cwiya, la qualif ou la crise, ayen, normalement xaṭi, ncallah ur tettili ara la crise, xas ur qualifyin ara, ur tfuk ara ddunit, ilaq ad t-nefhem akka merra. Mellal zeɛma yenna-d dinna, le scénario de Ghriss ne doit pas se reproduire. Am ticki, yeɛni, c'est une science exacte, le football, netta xaṭi, lɛeb, ad leɛbeɣ u xlaṣ. Tafni déclare forfait, Yaya se rapproche, Aït Djoudi, la JSK doit laisser tomber la Ligue des Champions. Amek, comment est-ce qu'elle va laisser tomber? Lmuhim, d wiki d les titres à la une i d-yewwi compétition. Ad nwali à l'intérieur d acu bɣan ad d-inin akk tafayakini. Donc, nnan dakini, la qualif ou la crise, lmeɛna-s ilaq ad rebḥen, ilaq ad rebḥen, ilaq ad ɛeddin. Netta dɣa ma rebḥen d lɛali, ma xesren ur ɣ-d-tuqiɛ ara d atmaten-nneɣ la JSK, pourvu kan ad leɛben lleɛb lɛali. Hada ma kan. Donc, dakini Crif Mellal yenna-d, on a mis les joueurs dans de bonnes conditions. Yenna-d Ben Chahira et Ben Cherifa sont ménagés, Hamroun n'a rien de grave. Ce serait une erreur de penser au Raja avant Ain Mlila. On doit prendre très au sérieux la SAM Ain Mlila. Le scénario de Ghriss ne doit pas se reproduire. Akka i t-id-yewwi dakini Crif Mellal, ɛla ḥsab MH, mi d-istenyan l'article akini. Dakini, il succède à Aït Djoudi, Boughrara entamera sa mission après la JSK, bac kan dakini ad nfekker belli Aït Djoudi, Ɛezdin Aït Djoudi, yettaxer donc di Ɛin Mlila. Aït Djoudi yettwassen s lɛalaqat-ines de la JSK, bien sûr, voilà. Lɛalaqat anciennes, iɛedda d l'entraîneur, acḥal iberdan. Voilà. Dakini nnan-d Tafni déclare forfait à son tour, Mebarki appelé à la rescousse. Dakini wwin-d ɣef Yaya en route vers la JSK, zeɛma ad t-id-awin la JSK, mais rien d'officiel. Il vaut mieux ad d-nini kan akka. Donc, le Katoubal inquiète Mellal, même si son manager ne cesse de le rassurer quant à sa qualification. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini, i d-yewwi ass-akini donc le compétition. Swibaḥ, dakini yenna-ak Mellal oppose son veto, ur yebɣi ara ad t-id-yawi. Réunion générale demain avec les dirigeants, akka tettwalim dakini, ma ɣer ṣṣeḥ, parce que tiswiɛin tteffɣen-d lexbarat, ils ne sont pas confirmés. Dakini Caɛban ibalaɣ intéresse la direction, Juma rentrera aujourd'hui, ass-agi ara d-yuɣal Juma i tmurt-is, voilà. Ɛibud ne reviendra pas, ɛla ḥsab dakini, akken i t-id-wwin, sans citer de source, akken teẓram, akkagi i tleḥḥu la presse ɣur-neɣ, c'est des informations sondes tiswiɛin, c'est pour sonder qu'est-ce qui se passe. Voilà. Donc, ad nɛeddi tura La Dépêche de Kabylie, akka d asawen ad wen-id-ttawiɣ La Dépêche de Kabylie, parce que ttawin-d lexbarat mačči kan ɣef la JSK, akka tettwalim dakini, les Canaries en conquérant, donc ad rebḥen, ncallah, temlilit akkin 32e de finale, ɣef ssaɛtin n tmeddit, ncallah ad rebḥen. Donc, d acu i d-wwin dakini, nnan-ak le match il s'annonce difficile, bien sûr. La SAM Ɛin Mlila ur texsir ara, terbeḥ akk timliliyin-ines à domicile, tebɣa ad tkemmel akkenni d la JSK, mais est-ce que ad teqbel la JSK akkenni? Donc, d waki d lmuckil, la JSK ur tqebbel ara, ula d nettat tebɣa ad tkalifi dihina. Donc, bon, llan kra les joueurs imahat ad ɣiben, donc, comme Tizi Bouali, Tizi Bouali, waqila izewǧen ussan-akini, ad s-nini félicitations. Diɣenni, Ben Cɛira yesɛa-d snat teqcicin, snat takniwin, akken qqaren nekni s Leqbayel, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-nsent, ncallah ad ilint d tiqcicin iṣelḥen i yimawlan-nsent, i temɛict-nsent, u diɣenni ad s-nini félicitations Ben Cɛira, akk diɣenni ad icfu Rebbi yemma-tsent s lɛejlan. Voilà. Ce qui est intéressant, La Dépêche de Kabylie, akka d asawen, ur d-nettawi akka la revue de presse-ines, imi ttawin-d ɣef les clubs n dakini, n tmurt, akka am dakini, l'US Bni Dwala. Donc, l'US Bni Dwala tewwi-d Mohamed Bacha comme nouvel entraîneur, akka i t-id-yewwi dakini, i d-yewwi dakini La Dépêche de Kabylie. Voilà, Boughrara hésite à remplacer Aït Djoudi. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini, ttawin-d ɣef le championnat local. A wen-d-nettawi kra isallen akkagi, la revue de presse, ɣef wayakini, d-fkan bien sûr les titres i d-yettawi La Dépêche de Kabylie, ass-akini, akka d-twalim, akka d-twalim, d-twalam dakini. Voilà. Donc, wen-iniɣ kan, tameddit akini, aql-aɣ, bon, srid aql-aɣ i Tizi Wezzu, semmeḍ lḥal berra, semmeḍ lḥal berra, ma ilaq ad teqqimeḍ ɣer yiṭij, ma ulac, ma ulac, ḥader, ḥader, semmeḍ mliḥ lḥal berra. Xas ulac ageffur, ulac, c'est incroyable, i leɛmer i neẓra le climat am akkenni. Un climat froid sec, meɛna ulac ageffur, bac ad s-nini l'atmosphère d acu i tt-yerran akka d tasemmaḍt, ur nefhim ara. Voilà, ad wen-iniɣ kan tameddit akini ɣef ssaɛtin d asawen, ɣef ssaɛtin ara yebdu le match n Ɛin Mlila akked JSK. Qqimet-d yid-neɣ di Kabylie News Télévision, anda ad d-netbeɛ les péripéties s ṛṛadyu, en même temps tzemrem ad d-tessiwlem i lweqt-nni, ad d-tessawalem, en même temps ad nettabaɛ d acu i d-iḍerrun dihna di Ɛin Mlila, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad tilim yid-neɣ, asawaḍ ɣur-wen, ad d-tessiwlem di teswiɛt-nni. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.